Pani Przewodnicząca! Utknąłem w windzie, ale już jestem. Chciałbym zauważyć, że po przejściu powodzi niektóre polskie województwa, jak małopolskie, lubelskie, świętokrzyskie, mazowieckie, podkarpackie, dolnośląskie czy opolskie, poniosły znaczne straty. Do 13 czerwca w Małopolsce straty zgłosiło 29 jednostek samorządu terytorialnego. Do tej pory Komisja Wojewódzka zweryfikowała straty na ponad 10 milionów złotych. Równocześnie trwa ocena strat w rolnictwie. Według zgłoszeń gmin i rolników szacowane są na ponad 2,5 tysiąca gospodarstw rolnych. Do tego olbrzymia część upraw została zniszczona przez opady gradu. Chciałbym się dowiedzieć od Komisji, czy przewiduje dodatkowe fundusze dla regionów szczególnie dotkniętych powodziami w 2013 roku. Czy planowane jest wsparcie rolników, którzy w Małopolsce stracili przez grad znaczną część swoich upraw i czy w nowej perspektywie finansowej Komisja zamierza wyodrębnić specjalne środki dla regionów często dotykanych przez powodzie i podtopienia? Dziękuję bardzo. Merci, Monsieur Kurski. Nous passons maintenant aux autres orateurs que ceux des groupes et je donne la parole à Madame Gál-Pelcz pour 1 minute. Elnök asszony! Az Európát sújtó árvíz rekordvízállása rekordösszefogást eredményezett. Hazámban, Magyarországon rendkívül